Una persona ha muerto y otras 4 han resultado heridas, una de ellas en estado crítico, tras una explosión en un tanque inflamable en el puerto de Barcelona. El incidente tenía lugar sobre las 10 de la mañana en un depósito de acetato de metilo situado en el Muelle de la Energía. Como Puerto de Barcelona hemos activado nuestros recursos, Policía Portuaria, medios sanitarios y la unidad de drones, y en estos momentos está trabajando en la revisión estructural. El sistema de emergencias médicas de Cataluña ha activado 4 unidades terrestres y ha trasladado al herido crítico hasta el Hospital Vall d'Hebron de la ciudad. Han sido 3 afectados asistidos en el lugar, uno de ellos en estado crítico, que ha sido trasladado al Hospital de Vall d'Hebron por las quemaduras que presentaba, y 2 afectados leves que han estado asistidos en el lugar y dados de alta. Los bombers de Barcelona se han desplazado hasta el lugar con 11 dotaciones y unos 40 minutos más tarde han conseguido apagar el fuego causado por la explosión. Referente al incendio, se ha actuado con 14 dotaciones por parte del Cuerpo de Bomberos de Barcelona y el incendio se ha sofocado rápidamente. El accidente se producía a causa de unos trabajos de mantenimiento y aunque el producto no es tóxico, se ha activado el plan de riesgo químico como medida preventiva por ser un material altamente inflamable. También Protección Civil de la Generalitat ha puesto en marcha el Plan Especial de Emergencia Exterior del Sector Químico, conocido como PLASECAT.